Yumé som ngo Appun Pegu mé ajjoko tatpoyeku, Appun Pegu so amar logot mane Miksi Sukur so bí acting idung, actress role dé, na? Acting kapé mésudun? Acting kapé mésudun? ये क्या एक्टिंग है? पाल पेग। पाल पेग। पाल पेग, ये मेरा डायलॉग है। ये मेरा डायलॉग है। अच्छा। So, Appun Pegu bye bye bigel gekubong. Odokké Appun Pegu ukum sém mégel gekubong, ngolu silo sutinika Appun Pegu logollo. Aipé mépoto. So, bye bye Appun. Bye bye. फिर मिलेगा। फिर मिलेगा। और सपोर्ट करते रहो आप लोग अप्पुन पेगु को, aro agbaril gíladopé. Bye bye. Bye bye. So, hello guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. So appíngém kumríksudung, odokké ngo silo Lakhimpur bokké gídung, so Dinesh Mak bok shooting no, silo Dinesh Mak bok shooting no, ngoluk aipé supak famous ladung, to bí amin gílasin gídungku, ngoluk ukum sém pura bí amin gímoto. So Appun Pegu, Appun Pegu mé silo ríksukol gíye, bísin silo Dinesh Mak bok film do acting ém iyé. Odok légapé Appun Pegu bí kapkap acting ém iyé ji. So bím tu ngo bolokké gídokolo médílo, gídakko mai ngo bím ríksunan time do médílo sin pamangai. So silo ríksukol gídung, ngo actually Podongol dula bike dém Boginadi lépakto, so Pranab da okombo lépakto. Pranab da amar Assamese singer bísin gídung. কি Assamese singer? মই চবতে গাই, এতিয়া মই আদি গাইছো, recently আদি গাইছে। Pura ngoluk Mising ém sin motubo Pranab da pura appílokké bí singer, appíng gan ém motung bí, supak adi gan akon motung. Aro sin lenyébong appíng wela dutok bí gan dém sin pura tatpo tadandak. Aro ebar ngolukké Dinesh Mak bok film do, so Miksi Sikur film do sin bí gan ém bí odo sin moluktung. Aro bí gan kírídém nolu Miksi Sikur film do sin tatpayépé. So kal dutok aro Appun Pegu mé supak ngo ríksukap gíye. So asin chaipé méporong Appun Pegu achom koneng gelam je ngoluk ukum sok amin ko bí bomla gíladungku, so amin gímoladung, bím ríksulil dungai, so silo édémpé tu belek pé tu bím ngo ríksukap gílamangai, so shootingor namot silo ngo pura bím ríksuyé, so bím appíng ajjoko kangkin subo, all total ngoluk YouTuber to bím kangkinai subotobong, émdaggom ngo sin silo bím kayé, ngok asin kalil dunam sém sin kayé, odokké public seksek kama dadi kaboyé, so bíkap acting idak ji édém sin ngolu kaboyé, so kal dutok, so tolo gípíng gelam léngkanyéku. So Appun Pegu bí supak makeup mildung, ngolu gípítobo, jega so stand pítobo. So bí ngolu léngkanna duye, appíngé kal dutok, so ngolukké ekdom Appun Pegu mé appíngé kalíné takam dé kabegyé. So guys, supak ngolukké sinam role moyam dung. So odok légapé dé okam carpet ém pulla tubong. So Appun Pegu bulukké tatok ukum so ngolu shooting ém mildung. So sinam padam soggéng iyé. So appíng kal dutok. Bulu kapkap kabiyé ji, kapkap acting iyé ji ngo so dekhai til duyé, katil dutok. So appíng makeup ém mildungku already. Nangka? Airu no ya? Airu, airu, airu. Airu ngi? Airu. So kapé mésudun? Ngoluk Appun mé kabekla. Aipé mésudung. Aipé mépodung. Mépodung. So supak ngo sin camera ém toldung. So ngok mobile sém segai mé bigap lage, jodi tobipé mílo ngo video dém upload layéko, tobima mílo no upai nai. Ha? So supak ngolukké sé sinam role ladung. Sidune turdune tani sé pengkal kapa. Hai. Turdune? Turdu. Time up dei. Ayo, turdu. Eruchul lo apa? इतना नसीब वाला आदमी है कि वो मर के भी जिंदा हो गया वापस। अच्छा। क्या पता? So, sigela sin turdungku tani sé. Ira, ira dungku kato appíng. আৰু ৰ'দটো পোৱাৰ পিছত একেবাৰে মৰিবহি সঁচাকে। So, yumé kangko shooting dém mildula ngo video dém lala toma, so tatoma sin, Ainam aimang doyingko tatlatoma, tatomé ngo ríksulil dungai. So tato bí aina aina okai Mumbai bok taniyém ríksugel gídungku. Odokké Shillong ngolu tato kumu so, Appun Peguk logol ngolu shooting ika. So ngo camera ika. Odokké tato kapé mérsodang Appun Pegu bí ngolu Miksi Sikur so acting idung? Aipé médubo ngo kapilané supak সৰু ছোৱালী acting dém কিমান শুদ্ধ হৈছে, কিমান অশুদ্ধ হৈছে, supak sin ngo ক'ব পৰা নাই। অলপ ngo airupé aipé mépoda, যাতে aipé lagidak acting dé. Aru kapo lagidak, okai dé kapo émílo amé kado nai. Édé ngo airupé mépoda baru aipé lagidak yampo lopé. Oke, tato Mumbai bo kapé dé, dokké éddíko duton bolo? Bolo prai ngo 6 mah, 7 mah aru. Asin dé okol mépoyadang, so ngoluk Assam so méposuyadag né? So Mumbai bo mépoyadag. নাই, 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 édémpé নহয় মানে, অসমৰতো আমি ngolu Assam sok taniyeto. নিজৰ গাঁওতো ক'ত এৰি পিনি এনেকুৱা মুম্বাই চহৰত থাকিবলৈ মন যাব, সেইকাৰণে আমাতকৈ বেছি ভাল লাগে আৰু অসমতে আৰু। Assam so aiyasudagi. Ngoluk asar dé aiyasudag émnam édém. আমাৰ ইয়াৰ হাৱা পানীও বেছি ভাল। মুম্বাইৰ পানীটো ভাল, কিন্তু তাত একেবাৰে হাৱা নাপায়। গৰম বেছি, আমাৰ ইয়াত অলপ ঠাণ্ডা। তাৰ গৰমটো সহ্য কৰিব নোৱাৰি, ইয়াতো আমি পাৰোঁ মানে। So tato odokké aimang méyong nolu ukum so ngolu silo dula dagla. So nolukko so apiném sin dotok. Odokké shooting ném sin Appun Peguk logollo itok. So Appun Pegu aipé acting ém sin ijodung. Yampo ropé bí sémpé agbaril gídopé ngolukom so kumla duyebo. So, édébo na tato, bye bye bipo, Appun. Na guys, ngolukké Appun Pegu ké panam aman kídí sé, sé bí dance lo jiki jiki gekulam sé ai kangkanpé aman kídí sém bí bomna gítungku, so bíkké sé ai kangkanpé bí, ngolukké Assam sokké Axomiya taniya sin ai kangkanpé bím, sémbulum japi kídí sém ai kangkanpé bitungku, so sé bona bíkké panam kídí dé bona Appu dé. Sé kangkanopé ojaila letung Appun Pegu ké ukum sé. So bík tato ukum sé na, ai kangkanpé ojaila letung sé bona bíkké panam aman kídí dé bona. Ayala binam aman kídí dé bona, so sé bona. So dokké Appun Pegu and Napoleon Doley. Bye bye. Oi, bye bye. दोनों को आज छोड़ के हम लोग जाएगा। Oke, aro ekjon ko sin lenna gídung, bí sin tani sonam do first senior ém panggel gídung kumdak, bík aminé Napoleon Doley. Napoleon Doley, bí sin pura supak social gídung, bí sin appíng support la duto, yampo ropé bí sin Mumbai amolo dance gílam jikil gíla dokupé, so bí sin appíng akirbad bito. So ngolukké so bí actor role idung, kapé mérsodun asin dé? Ngo aipé aipé médung. Film dok amin pengane? Miksi Sikur. Miksi Sikur. Miksi Sikur film dok atjon part actor dém lala aipé aipé médung. Appun Pegu acting bitung, aipé aipé médung. Aiyo boro ké soir suto. Best of luck disu, yampo ropé agbaril gídopé. So olop video sém lépoyébong guys, so odokké ngolu supak Appun Pegu ukum sokké gílenyé kobong. Odokké so édé bona Appun Pegu ké acting inam dém nolu katoi popoda, so kapé idakji bík acting inam dém appíngé kangkélam comment chip do comment ém jonai bilangko. So ngok channel sém sin appíngé subscribe lík bilang. So bye bye guys, love you, Mising régam. Roi.